Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kātu ve pasannānaṃ āgaṃ dhammaṃ vijānataṃ, āge buddhe pasannānaṃ dakkhiṇeyye anuttare, āge dhamme pasannānaṃ virāgūpasame sukhe, āge saṅghe pasannānaṃ puññakkhette anuttare, āgasmiṃ dānaṃ dadataṃ āgaṃ puññaṃ pavaḍḍhati, āgaṃ āyu ca vaṇṇo ca yaso kitti sukhaṃ balaṃ. Āgassa dātā medhāvī āgadhammasamāhito, devabhūto manusso vā āgapatto pamodatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.